Saratchandra Sharma yengmire burma point pek news ki manung taram noksari. Ngasigi manung ki topic say was separate administration already formulated. Haibash dani madudi media reporting IRAP ki media report ki matungina separate administration ki formula say already masi formulate tawre madudi karam kanda haira kanda 3rd May ki mayamna uriba 3rd May ki adugumba solidarity rally Manipur ki singi pham singda nimitu ki rally dagi irang haurakhiba pamda thingba dum ngamongda dum haukibuduna hujipho dum sathari asigumba phibam si laktringai manghoinana separate administration ki wafam madudi karamai lakpano haira kanda cookie gi militant outfit singa madudi cookie militant outfit singsi yame madudi around hanba horopoda 2008 ki swaida 17 different organization ne madudi UPF ta United People Front ki swaida group nipanama aduga cookie national organization da 17 nama punna 25 militant outfit ni masigi umbrella anisigi manungda lekibase aduga 2008 tani ihan hanba sign to buse suspension of operation gi tripartite signing se center ne state ne aduga KNO amasung UPF sign to buse 2008 tani Swagi area singida leraki wapam hong iba sequence of events yeng bakanda yan hanba first round of talk UPF ka KNO ga madu the center amasung state hairiba tripartite talk sina 2016 da hawi 2016 gi adugumba tripartite talk to the madugi center ki site ki represent to was center ki team ma yawi team mamadu team du punna represent to was Ministry of Home Affairs tagi Joint Secretary Saitendra Garg na lead tawi center ki team dubuna aduga Manipur ki official sing yaukibuduna matam 2016 da Additional Chief Secretary Home J Suresh Babuna Manipur ki state ki oina lead tawi adubo swagi matang sigi 2016 da talk tawre swagi maraksta swagi matung tarakpada oirakadoini asigumba development se madudi hangi wahang di aikoi impact dipina media ki report sing thoiba sequence of events sing che munayang pakanda separate administration ki formula se already lehiba jala haibagi topic toni lonena topics ta khana janaba aduga topic sikhak natabada ngasenang manipur da thoiba sing sigi thengnariba eyewitness account mayam sing se pusala kanda phibam sing si oibam thokpra haibagi matang du syok chila kadoini lonena leiriba phibam maroina ihan hana separate administration ki formula ma already formulate taroga lekhirbra Manipur ngasing rang thoiba thodo wathok singse taseng na security ki coordination ki phibam du oibra haibagi matang da kunap khana janaba tanjani lo lengin biriba gas huji ko lengin biriba gas singde Shantikumar Sapam retired colonel ni ai hanamada oja Shantikumar wo impact TV ki manung da taram nok chari oja Shanti aduga oja Shanti gi ek oide lengin biriba ai yeta phambiriba sina ke Radhakumar retired IAS ni ai tamona thaka wa su taram nok chari aduga ani suba hujta haju phawda ina mayam thamje che ani guest ani panelist ani ni masagi mathakta ahum suba panelist guest oina lengjin birakadawa hoji ko inde phambidraba on the way ni studio da yam thuna thunga lakani madudi Pradip Phanjoubam editor Imphal Review of Arts and Politics samna hairabada IRAP ni aduga tasengna sai thamjaba ngasai thamjaba wafam se maru oibada hairisi kaino haikanda separate administration gi wafam si handaki 3rd May 2023 sigi haura iba irang sigi mamangda already masi matang da puthorokpa amasung khanaba haibadi formulate tawba haure haibagi report se Manipur gi oinadi IRAP gi report ni aduna ne khoina Pradip Phanjoubam se editor IRAP gi yahon jeri si yam thuna khulei thuna impact TV studio da sungoi choina lakane du ngasi khanaba se mapung phanar hona bata Pradip ku su asobu thodang leigani ihan anba ai question se tamo Radhakumar da lakchaningi se maroina 2008 da signing of sudni tamo wari sabadi hodri suspension of operation gi matang duni state ne center ne aduga hujiki KNO UPF matamur leiriba punna KNO amsung UPF ta leiriba organization se kun gamanga ni tamo cookie militant gi outfit se aduga matam da sitha wamana finalize designated camp se overall state piba area se area location 12 location se finalize tawi designated camp gi oina madwai gi area du gi haura kanda aduga hujik lai se tamo main de aina tamo ihan thamjaningi se hujiki
separate administration si already formulate tawra hai wafam ma media gi reporter already formulate tawre hai ram ne tamo adu amana akhoi na kupna yengi si tamo 2016 gi tok chini ko tam yam kui na tok da matung da sahi nipan tok ba sahi nipan sigi manung da keno masung UPF ki thau pubire ba leader sing gi site gi di tok hausi have si am akan ba pressure mo ki to bodu 2016 khakta damak madusu June 16 da tamo tok ba hor pa hitai swai area da tamo ngasai gi saiten da gak lekre ngasai gi center gi da aduga relationship secretary home Dr. J Suresh Babu state ki site lekre tamo aduga matam du ki tamo tok pa da aina khwai da ki media report da aina ngak na thengna je base center has decided to deal UPF and KNO issue directly so as to expedite the process of the political dialogue happening tam so either tamo center had decided to deal directly have se tamo so I gi nungi artha se kari oino ubi 20000 gi 2008 gi signing of tripartite su du ni tamo 2016 the tok ho ro tamo tok du gi adwai gi numitu gi media unabada girl masana have say center has decided to deal directly have gi art se kamai obligation ni being a bureaucracy ama obiram boina tam directly deal torgi hena decision lo ra isi sigi si amna controversial lo ra kani meaning si from different angles ta gi hanna kani hai aina halagadi atobna halagadi manara oi adagi kari gi no masi directly deal torgi hare isi karamba pen da aspect am da gi center masana director ga pharani hare ichi ikaina duga man dil tor ge hari to expedite political dialogue is what kind of political dialogue political dialogue is important ways dealing sagi direct kan to political dialogue is some sort of understanding man laira yes I will give question chini ada madugi mamangi incident kharasu adu matungi kharasu sagi 2015 16 17 important aspects kharale maramdi Manipur da kanna khanara isi ILP gi NRI sigi lakna bagi tora isi che mito phajal la khoi mi masing si indigenous people si define to godong ni masa khanga dong ni 1951 oi gadong ni deadline si 1961 oi gadong ni gan khanara isi public domain da khanara isi am koi ro ne hai masigi si porak na bo hot na bada Manipur Legislative Assembly da in 2015 da bill hum puthui hai protection of Manipur people bill hai the MLR ki 7th amendment Manipur shops and establishment second amendment amazo khoi bill hum si assembly na 2015 da passed away bill sing ji sam na chagi khoi indigenous people si protect tawna ba honarak pa kaino to madugi honarak pa gi kaino sida masigi bill si pass tawgiba sida Churachandpur da irang ho in 2015 karigi noida aduga moigi matamdugi MLA taruk kuki MLA taruk ado outer MP gi mayum si mai thai noi laina you could not block the passage of these bills in the assembly why noi Canada ba mini mayum si mai thai madugi mai thabagi am saw irang ma thorak pasida misi mina yaugi mi mapan as many as 9 people see hai 9 people see 2015 the see 9 people see lokthok da na sum lak padagi 2017 khakta da lokthok si haire jo okhina speculation tare ko si center ma samar hijack pa si gi to ri hijack pa to me khoina speculation da si waramani hai wa ni hedra saran hai do ga hai do ke yam kan khen ro center da kiting expedite to na ba mi yami kai tabbi na wari sana ba isibo ani han toroga substantive issue me do shala kan sa the third party da yabra yensi highway monda nadre ahum sura ta kan sa mo de ho ho do yabi gana so lebi na possibility lebi na amani yaragan torogen sa dum delay to ni mai khala mo bi ai adu kari no mo na yana do pot ho de khoi kem khang de mo na sum hayo ne adu khoi ngasi gana ngi report hai ta ne adu so khoi gi gano ne khoi bobjana is a compilation kana hui hana hai ba me report me andigi ga indian express do hai hen tor to buza ado mai tor yenga sagalak ba kana ne heda hui kana si separate autonomy be monse si bi ha dei sero mo hui speculate to lere
लेबसिदा कुकी यावटगे नागागी तोकान सोखे हा नागाल इलेक्शन में आसिदा नागाई सेटलमेंट आनी हाई काउंसिल कमाई सेटल तोडलो हाई काउंसिल सु याम सेलसु टीवी स्टूडियो इम्फाल की स्टूडियो में नहीं नखरे अरुगा मयामना खनरमिसु अदु मने तसेना सेटलमेंट ऐसे करी लागे हाई काउंसिल का नागालैंड की दिले जखरे नागालैंड की है ना मोइना नागा ग्रेटर नागालैंड है पोटु यादवी मोन रे काउंसिल कमाई सेटल तो हाई काउंसिल सोम ऑटोनॉमी की टेरिटोरियल काउंसिल की पोसिदा खलक पछरी सेंटर की कोक था लेरमनी अखोन मनी नोई ताव कानसु लेरे है खंगे मोइना मॉडल सिंह फाव चौराना अखोई खंगलेखबसु लेरे इनफॉर्मली खंगलेखिसदा अखोई 3 ऑटोनोमस काउंसिल सेमगी मोनका हाइबकासी अखोई नैनबसु हांस यावरेदुगा अदुगी पोकासी हजिजन लेरी हजि पोसिदावा ऑटोनोमस काउंसिल पी काउंसिल हजि खाना हाइरमिसना भगी सेटलग लोवे मोन नाकन तो मोन होता लोइन मोट ओहलगदी का हाइबे मोन से सेंटर नैनजबदेवा अखोइना समाय कासिदा वैली सी याहोंदना तेन ऑटोनोमस सखिबे मोन से होता वैली सो ऑटोनोमस की प्रोविंस सेमदी अरे पुलप की स्टेट में लेमिना वकाइना सी पोसिदा हाना दे डिस्कस तोकरे कोई ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट टेरिटोरियल काउंसिल नॉर्थ सेंट्रल साउथ के तोनी का हाइबे मोन से कोइना चरा थाइना आरन रविना कनो लेगासु इंटरलोक्यूटर लेगासु अहम थोना तो वादा two birds with one stone 3 birds with one stone हाई मोंदा फॉर्मूला आमतरा अहम की सेल तो वे काइना मैना खाना बबरी हम हांडे ले जाबा और स्टेट का हैंड बता आई सी एज पर माय एक्सपीरियंस दा ममांगी नागा कुकी क्लैश तो गिबदुदा आई यावजगी पे याम इफेक्टिव अन यावजगी अदु मतमदुदा अखोई असम राइफल से याम फजन थबक तोगी व्हाट इज हैपनिंग नाउ हौजी तौरी से सिदी आइना पूरा डिफरेंट वे दा उरे बको अदुबु मसागी सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की मतंग से इस दा 1994 वे बैक इन 1994 सिगी मतम सिदा आइना सिदा पोस्टिंग तारिंgai लेगी मतम दुदा सदर हिल्स डिस्ट्रिक्ट फॉर्म तौनबा एंड some sort of autonomy in Southern Hills district have a city akoi kuki ichinau sing thamgre ba adu matam da kai adu matam da thamgre adu matam da mohai khula yam paide kitani moi param ba ko comparatively compared to naga ka hata naga ka compare tong tam da kuki myam pai gi de hata yam pai gi de adu gi matung dai moi pakhalak pani ko adu da अना सूम खलपद अखोई चाही मरी लेजरमे मपान चक्रे मपान चक्रे लेरब कनो खुद कुकी की खुद गामी अखोई इंश्योर तौनगी असम राइफल पुलगा असोम असम राइफल सोमदे इंश्योर तौगी अखोई फजन गांगनरगको हाइबदी नॉट अ सिंगल बुलेट टू बी फाइट बाय एनी पार्टी मोइदसो अखोइना हाइगी अखोइगी सिदा अटैक तौ तागदी देन वी आर गोइंग टू शूट यू हना अखोइना तुम हाइगीबको अदुगी मथंगदा आइना कुकी की खुनसी लेरम मतंगदा लाइबा मथंगी खुनसीदी मणिपुर दा क्वाइदगी सेंसिटिव ओइबा खुनने सना कैथेल को ओके सना कैथेल खुन हाइबसिदा याम इंपोर्टेंट ओइबा खुन ओरिसे करिगिनो हाइबबु मसी खुलसदगी सुइसा हाइबा नुपा से थोखिबको एमपी माइ मचा नुपा से अदुदा लई अदुगा मसी की खुनसीदगी लॉट ऑफ तंकुल की एक्टिविटीज मैम इंफॉर्मेशन मैम से अदुम इंस्ट्रक्शन मैम से चलेबको याम इंपोर्टेंट ओइबा खुन अमनी अदुदा अखोगी आइना अंकल कौबा सुसागी मचानुपा अंकल पक्सा हाइबसु लई आरे पक्सा अखोई यामना क्लोज ओना थबुक तौनरी हौगी खुनसी अखोगी हौजी ऑनरेबल मिनिस्टर ओइबे बिश्वजित की अखोगी कनोगी मैम की हाइतारे को मागी खुन्नी